Schools from all over Britain had held debates in the style of the House of Commons, and Ysgol Cwm Rhymni in Bargoed emerged as champion parliamentarians. But when their teachers decided that today's trip to London was a good opportunity to lobby the government about the state of the school buildings, it all got a bit too political for the real Minister of State at the Welsh office. The youngsters from the Rhymni Valley who turned up at Westminster today weren't wondering what went on inside the building behind them. In fact, they'd already experienced it for themselves in a prize-winning video. This government is doing all in its power to improve. Ysgol Gyfun Cwm Rhymni's portrayal of parliamentary life so impressed a team of judges that included Neil Kinnock and Anne Cloyd that they won this year's National Youth Parliament competition. But their debating chamber is in a building hardly more modern than the Palace of Westminster itself, and considerably less magnificent, as their local MP pointed out. The governors, we've been waging a campaign to get a replacement school built. Unfortunately, Mid Glamorgan don't have the financial resources available, and I've been trying to pressurise the Minister of State to receive a delegation from the school and from the Education Authority and myself to discuss the state of the buildings. But the Minister, Sir Wyn Roberts, wasn't available to meet the prize winners. To have been refused an interview is yet another challenge, because we are not going to accept this refusal, I'm sure. Today's victory for Cwm Rhymni marks a Welsh double in the National Youth Parliament competition. Last year's winners were Holywell School from Cloyd. Youth Parliament competition. Last year it was Holywell High School, and this year Ysgol Gyfun Cwm Rhymni were named UK champions for their video showing the pupils' version of Prime Minister's Question Time. They travelled to the real Parliament today to pick up their prize. The Speaker's procession, Rhymni Valley style. This was the video which beat off competition from more than 100 schools across Britain. The children set up their own House of Commons in the school hall and staged their own Prime Minister's Question Time, though it wasn't easy to achieve political balance. We had a lot of trouble getting enough people to have a Tory majority. In the end, we managed to get somebody who was a Tory and who was quite willing to be the Prime Minister, and one member of the Cabinet, but after that they had to cajole people to join the Conservative Party. Madam Speaker, does the Prime Minister believe that recent MI5 undercover activities, as disclosed in the bombing trial at Caernarfon Crown Court, could actually be counterproductive and lead to a more serious and violent threat in an area of nationalistic support? Madam Speaker, the House of Commons is not the place to discuss MI5. They weren't too bad. In the practices they were a bit boisterous, but when we came to the actual filming they behaved themselves quite well. But you did have to put your foot down on a couple of occasions. I did, indeed. And you seem to have picked up a few of her phrases. Yeah, I watched Prime Minister's Questions actually the day before we filmed it, and I was watching Betty Boothroyd, and I picked up the one which everybody since has been hassling me about, which is I'm on my feet. I can't walk down the school corridor without somebody shouting it out in the background. She gets a lot of flack off all the people around him, and it's really interesting. You can see how hard it is to get an answer on the spur of the moment and to answer questions under pressure from all the sides of the House on his back. It was absolutely outstanding, there's no doubt at all about that. In fact, I kept quite quiet. The other two judges were English, so because my old school won it last year, I thought I'd wait to hear what the other judges said. And we were all absolutely unanimous that this was the school that stood out above all the others. At a special presentation across the road from Parliament, the Deputy Speaker of the Commons, Dame Janet Fuchs, handed over a trophy to the pupils. They also win £6,000 worth of computer equipment for the school. Afterwards, some of them crossed over to meet the Leader of the Opposition, John Smith, while others met the Prime Minister. They also went in to watch the real Prime Minister's questions, and Betty Boothroyd earned the admiration of the budding Speaker from Ysgol Gyfun Cwm Rhymni. I watched Betty Boothroyd, and I thought she was an amazing lady. I'd love to have so much authority over so many men. It was brilliant. And there was one more phrase which Rebecca picked up from Miss Boothroyd. Time's up. This is Tim Hirsch for Wales Today in Westminster. Yma, roedd yna un garfan o ymwelwyr yn gwrando'n astyd iawn arno. Roedd disgyblion Ysgol Gyfun Cwm Rhymni wedi teithio o Fargoed I Lundain ar ôl ennill gwobr Brydeinig Senedd yr Ifanc ac yn edrych mlaen at I gwobr. Cyfle I gyfarfod ag aelodau seneddol a'i croesholi. Efallai nad yw afon Tafwys yn llifo heibio I siambr seneddol Ysgol Cwm Rhymni, ond roedd y ddadl ddath yr ysgol i'r brig lawn mor stormus a dadleuon ffyrnica San Steffan.
Roedd yn rhaid cynllunio gwisgoedd a set cyn dechrau llunio'r ddadl ar effaith ceir ar yr amgylchedd, a digon o waith felly i ddisgyblion hŷn ac iau Cwm Rhymni. Mae hyn, dwi'n meddwl, wedi magu diddordeb byw mewn gwleidyddiaeth, ac dwi'n credu y bydd e'n parhau. Mae'n parhau yn yr ysgol yn sicr, mae yna gymdeithas dadau wedi cael ei sefydlu, ac mae hynny yn rhywbeth sydd yn rhaid i ddatblygu yn y dyfodol. Felly, ni'n falch iawn o hynny. Oes na brif weinidog y dyfodol yng Nghwm Rhymni? Yn sicr ddigon. Mae yna lawer iawn o dalentau wedi dod i'r brig. Mae wedi meithrin hyder yn nhw, hyder yn ei gallu nhw i siarad o blaen pobl eraill ac i ddadle ac i feithrin ymwybyddiaeth bod amrywiol ddadleuon yn bwysig. Ni wedi cael tipyn o gwbl mas ynglyn â ambell i beth. A dipyn o hwyl wrth baratoi hefyd? Yn sicr, yr hwyl yn bwysig iawn. A mwynhau'r profiad a dysgu tipyn am wleidyddiaeth hefyd. Ac ym Mro, Neil Kinnock, dyw i ddim yn annisgwyl fod na ddiffyg dwylo parod i chwifio'r faner las. Ambell un yn gorfod llyncu poer ac actio mwyn cynnal balans gwleidyddol. Anodd iawn, achos bobl sydd yn dadlau gyda ceidwadwyr yn yr ysgol trwy'r amser ac yn cwmpo mas, ac roedd hi'n anodd iawn, ie. Ond roedd un ei ddau yn ei chael hi gryn dipyn yn haws. Mae'n dod o Abergyfenni, y fenni lle mae pawb yn ceidwadwr. Mae pawb yn cwm am yn Plaid Cymru neu'n Llafur. Felly oedd yna dipyn o frwydr o'ch blaen chi yn y ddadl? Na, hawdd iawn i ennill y ddadl. Dwi'n hoff iawn o gwleidyddiaeth a dwi'n gwybod bod y toriad yw'r parti orau o hyn o bryd yn Prydain o bell ffordd. Ac nid cyfrifiaduron oedd yr unig wobr ddath i Gwm Rhymni. Fe ddath gwahoddiad i San Steffan hefyd i dderbyn cwpan y buddigwyr. Ger bod rhain fwy o ffans na'i gilydd o arweinydd yr wrthblaid John Smith, roedd pawb yn edrych mlaen at gael blas ar y wyrgylch y tŷ a pherfformiad y gwleidyddion go iawn. Chi'n meddwl bydden nhw cystal â chi? Na, dim rhaid. Pawb ar y bus ar wahân i fi. Da ni'n mynd i Lundain. Ddim i weld y Queen, cofiwch, ond rhywun ddigon tebyg. Wel, mae'r daith o Gwm Rhymni i Lundain yn un eitha hir, ond mae taith y disgyblion i gyrraedd mor bell â hyn wedi bod yn hirach. Wrth adael y bargoed a theithio dros bont Hafren, dyw disgyblion ddim yn unig yn ymweld â gwlad arall, ond hefyd yn ymweld â rhywle sydd wedi rheoli'n bywydau ni gyd ers canrifoedd. Ysgol Cwm Rhymni sydd wedi dod yn gyntaf mewn cystadleuaeth Brydeinig i gynhyrchu fideo yn portreadu'r Senedd yn San Steffan. Cystadleuaeth i enyn diddordeb a chreu ymwybyddiaeth o weithredoedd y tŷ cyffredin. Mae fe'n lwyddiant ysgubol a bach syndod falle, achos chi ddim coed yn siŵr beth yw safon yr ysgolion eraill. Ond oedd e'n braf cael llethyr chydig wythnos yn ôl, oedd yn rhestru'r ysgolion enillodd yn Lloegr hefyd, ac ymhlith yr ysgolion giro ni, oedd ysgolion bonedd, ysgolion preifat, felly oedd e'n hwb bach hefyd falle addysg Gymraeg, ac i'r ysgolion uwchradd yn gyffredinol. Roedd yn rhaid i'r disgyblion ail-greu sesiynau yn y Senedd, ond hefyd roedd rhaid dyfeisio mesurau go iawn a dadlau o'i plaid neu'n ei herbyn. Be oedd y gwaith anodda tybed? Rhaid ymchwil yn credu, ysgrifennu ffwrdd at y cwmniau taxiau a'r heddlu a popeth, achos roedd ni'n dadlau am trafnidiaeth yn y CBD. So roedd ni eisiau gwybod safbwyntiau cwmni taxiau, y heddlu a cwmniau eraill, roedd yna'n anodd iawn i ysgrifennu nhw trwy'r amser. Tra bod llawer ysgol mae'n siŵr wedi llwyddo i efelychu'r Senedd yn arwynebol, cyfrinach Cwm Rhymni oedd iddyn nhw ar gyhoeddi'r beirniad i bod nhw wedi dal awyrgylch a reality'r Senedd. Beth oedd yn rhoi'r argraff mwyaf gwych i fi ar y fideo oedd y ffordd nhw'n ymateb i'w gilydd nôl ymlaen y gwrthdaro rhwng y pleidiau ac oedd e mor gredadwy. Nawr, fysa ni ddim yn hoffi croesi beti bwddroedd Cwm Rhymni. Ac chi'n gwybod, mae'r fenyw nawr wedi dod, y ferch ddylen ni wedi, yn fyw a rwy yn y tŷ nawr ac yn y swyddfa yn gweud order, we must have order, I am on my feet, a bethau, ac mae'n mor fyw. Faint o actio oedd o? Tipyn bach, ond nhw'n gyd yn dweud fe ni fel na beth bynnag, so... Dwi'n gwybod, really. Wel, oedd elfen eitha mawr o actio, ond o'n i'n eitha mwynhau gweithio ar nhw beth bynnag, so... Oes gennych chi ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth? Oes, hoffai mynd ymlaen o fewn gwleidyddiaeth. Dwi'n gobeithio wneud gwleidyddiaeth yn y prifysgol a falle bod yn aelod seneddol. Ar ôl gael blas, dwi eisiau mynd yn fwy, dwi'n credu, yr awyrgylch yn... Ydych chi'n mwynhau
mwynhau awyrgylch y Senedd? O'n, ie, really. Fi'n hoffi cwrela, sort of, wel, trafod, nid cwrela, trafod. Drwy ennill y gystadleuaeth, mae'r ysgol wedi derbyn gwerth dros 6,000 o gyfrifiaduron. Ond i'r disgyblion, efallai mae'r wobr fwyaf oedd y cyfle i ymweld â thir cyffredin ei hun. Bod rhai eisoes wedi bod yma mwyn gwneud ymchwil ar gyfer y fideo, y tro yma maen nhw'n westeion anrhydeddus gyda siawns nid yn unig y gyfarfod y rhai o enwogion y gwahanol bleidiau, ond hefyd i fod yn dystion i rai o'r sesiynau buon nhw'n efelychu mor llwyddiannus. Order! The house must settle down. Order! And whilst the right honourable gentleman talks about future projects... Gyda rhai o'r disgyblion yma am y tro cyntaf, sydd ydi Senedd nhw yn cymharu ar un go iawn. Mae'n dda iawn i wylio, ddim fywiog iawn, lot yn digwydd. So o'n neud yn hunain, oedd yn neis gweld y bobl go iawn yn neud e. Dwi'n credu oedd yn lle mawr iawn oedd, lle bach iawn oedd e. Pinnacle y diwrnod oedd derbyn cwpan a fflac gan y fonesig Janet Fuchs i slefarydd y tŷ, a ffeindio'i hunain ar bob newyddion teledu a phapur newydd y diwrnod canlynol, ac oedd un aelod seneddol o Gymru yn gweld gwerth ychwanegol yn y fuddugoliaeth. Yn enwedig yn falch o weld gymaint o ferched yn y tîm, ac o'n i'n meddwl bod yn merched yn arbennig o dda. A beth dwi'n deud o hi, mae eisiau fwy o ferched fan hyn. Dim ond un merch sy'n yma o Gymru, ac wedi bod dros 20 mlynedd rwan, cyn i mi ddod yma. A dwi'n meddwl bod rhaid ni'n neud rhywbeth ynglyn â'r sefyllfa yna. Mae rhaid i ni ddechrau dewis merched i sefyll ar yr un llwyfanna a mae dynion yn y wlad yma. Ond beth am Betty Boothroyd Cwm Rhymni? Ydy hi wedi dysgu rhywbeth? Wel, cynnig i ateb y cwestiwn yna, hoffwn gyntaf diolch i bawb sydd wedi paratoi y diwrnod ar ein cyfer. Hoffwn i diolch i pawb sydd wedi darparu bwyd ar ein cyfer. Ond beth am ddysgu rhywbeth yn ymarferol ynglyn â gwleidyddiaeth? Wel, ddau at y pwynt yna, ymhen ychydig funudau. Ond yn gyntaf, hoffwn i diolch yn gynnwys iawn i Mr Price a Miss Evans. Tebwch y cwestiwn. Ddau at y pwynt yna chydig yn hwyrach, mae angen amser i feddwl. Ydyn, mae disgyblion Cwm Rhymni wedi dysgu un wers o leia man San Steffan. Order! Order! Settle